Kardom, neli men Bronson Terang. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang ber korte ingjir atum aphan neli ahin pen suri suri kardom pi pajirlo, kardom. Non neli kedo ladak Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi alongsi do. Lasi aphrangsi nangtum along pini labangso ajai mek kevangji lake Karbi Anglong angbong nongnam kachethang phlut lapen ove kimi angbong pen kethek ser lapen jakong kethenei kachesong abang pulo, akhai Angtong Ingti aphan neli ahin pen somsuri ason do-an APHLC alangtum akemang aputhak alangli inut lamjai sarpo lo, labangso asong lo, lasi alangli ahin pen neli somsuri ason nangtum aphan labangso chihuchi pura jai mek nangvanpi lo. Lasi aphrangsi nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen nangtum aphan suri suri kardom pi pajirlo, kardom. Nangli ahin pen than pachini ma, nanglitum pini dak ke itum Karbi Anglong angkangpi along ke kong 16 constituency do, nangtum chepatidun lang. Labangso kachepati along nangtum ko-ansi nangtum jakong kachepharang pen nangtum kehai je jakong do nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen than pachini. Non nelitum jakong chepharang bomlo, lapen ketheklong abang isi kangkachelar abang lahelo. APHLC atum akemang kopima labang chinibom. Chinibom pen non jasemet non Kopili along sitame. Kopili along ta BJP pen ke Pawan Kumar ticket pidetlo. Ticket pidet pen lang ke dak abang ke isi second Bihar aso isi atomon abang jam. Lasi dak arat atum ke kachechak atum ke dungdunlo. Lasonsi Karbi Anglong atok ano lo. APHLC atum akemang jongsi itum chenamdunde pulo tangte Karbi Anglong ke virdetpo pu laso kamatha kachini ke dokok ni mati. Lasi laso akamatha ke batbom batbomlo. Mo nerkep ani di, mo na bosti kachiklo mo nerkep ani ko-an tong batdunji ne, labang ke puta kethekthe. Sitame nelitum ning kethe dam mangen lahelo. La 14 pen 17, laso adak abang ke nelitum ahin pen kachepate along undunji pusi itum ahin pen ke ning kethe ke dokoklo. Lasi itum APHLC akemang lake jasemet abang ke Karbi Anglong Constitution abang ke aron lo, isi adet kachariji aron lo mente. Laso thak kethang ta avelo. Prime Minister ta Constitution arlosi dolo, Supreme Court ta Constitution arlosi dolo, jok ta Constitution arlosi dolo. Te halabangso a Constitution si nangpulo Karbi Anglong lake nangtum tribal area lo. Di, Constitution itum nangpulo. Anke ilitum abang dak abang ke Sixth Schedule a Constitution abang ke itum nangpu nangborvet. De nangtum Karbi lapen tribal atum vet, ado atum vet de dovet non, lapen kedo-an avarsai ta nangtum le dak rengdok rengni pen cho-en non pusi bang nangborvet lo kepi. Seta Karbi Anglong kachari kechokche kelele Sixth Schedule kachinine ajok halabangso abor abang ke phlidak. Pu ang amat non abang ke angtan pen ta nangpachikudun jam. Anke dak abang ke me tangte, lang tangte, boreng masai chetangte pu chehangjo. Chehangjo pu lake bang aphan nangpachikudun jam non putangte lake inut aphan inut thani po pondetpo lake. Non ta Gorkha atum ta itum aphan homosti hini nangji. Bongali atum ta itum aphan isi akaprek akangthim satellite council nangji ko. Anke lasonsi puta longri kep mate homosti kep abang ke open for all puta putukok. Tangte lasonsi ihin vungchet, ihin nangthanunchет putangte Karbi pen tribal atum ari tenglong kopilo dolang nangte. Lasi lapuson pacheman medetji aphan abang ke APHLC pen ke klardaklo, dak ke tribal area apot lake Karbi pen tribal atum ansi dak ke do-an along ne kelang avarsai ta longlap nangpo, la-an lo putangte itum angbong ke kerengji avarsai abang ke lake chetangpo. Lasi hala voters atum aphan la kaprek kaprek alam kethan ke latum nangchinidun sungkrung mati di. Lasi isi joike alam pen neli than kangtung abang lalo. Ilitum jongsi Karbi pen inglong arat atum ansi dak do-an avarsai ta itum cheraipo putangte hala adon tin ta income source pu abang. Kerengji avarsai labang chelongre. Non ason nang school fees aphan ta ha bang ahem chehang nanglang. Ha osomar lo kenamji aphan ta ha bang along chehang nanglang. Halaso arni ke nanglevelo. Adon tin abangphutin ta isi kerengji aphan isi income source kerengji avarsai abang ke lake longpo. Labang ke nelitum ahin pensi isi a-guarantee lo lake. Athema nangli det longri kejap apor bang lo putangte thekvek nangkokpo. Ako thekthe putangte nelitum ata nanglar nangpo lake. Nelisi pulo. Te, ahoklo, isang kahai nangli pen ladak, labangso aputhak nangthan thai ko, nelitum cholo de. Isi, apun nelitum chori nangtum lo pulo. Athe nangtum ke isi alam lo, High Court ta chesong lo, latum High Court ta case kilo. Anta laso aphan nangtum dak Karbi Anglong along, anta chejok pon bagi to aphan voter list ingthan nangji pulo. Halatum labangso case kachesong nangtum chepahai dolo. So nelitum arni an ingsamri. Lapen nangtum ke arpong tulap hemprek kehang asong lapen nangtum un-an kechepaduklo. Sitame nangtum labangso ateng pulo kechi aso aphan non ke council nong kachari bom atum ta nangtum halabangso ardi le pipedet. Lapen nangtum hemprek long nangji pulote nangtum non ke songri pen kethur abang dopik. Kaprek kaprek methang methang asong kachari pen methang kethur atum dopik. Sitame halahei kechi aso atum aphan nangtum nangsi bangso a-vote nangpipedet. Nangtum kacherap avedet pulote nangtum labangso kachesong, ko-an song pon unji lapen ko-an nangtum jakong chehajang unji nangtum bangso pu nangli klardak nangthan pachini ma. Nelitum ta isi alakha do, isi alakha kedo abang lalo, ongdung adim abang ke ilitum jongsi Karbi pen tribal arat atum hedi, elongvet adim jok thek, jongsi epengvet, isivet thek itum jongsi dothek putangte kehai hei de alang kedo mati avelang. Halaso angdeng le lang de itum bang aphan chiki kete un-e det ko, un-e khangyang ko bang kali lang. Halaso angdeng an ke lerok le lang. Lasi laso angdeng lerok na pusi non kachesong lo kente. Lasi halaso angdeng kapani de ji aphan abang ke non ilitum Karbi Karbak lapen tribal arat kedo an abang ke APHLC aphansi jok vote nangpo. Neli pu abang ke kadokave Karbi Anglong arlo ko-an ma kedo-an ke APHLC aphansi jok vote nangpo. BJP along kecheso padam nang, Congress along kecheso padam nang, komatne songve along kecheso padam nang. Sitame Karbi Anglong arat kedo-an abang ke dak APHLC along abang jok vote lo pulo tangte labang ke ilitum kehai hei de alam abang ke. Lapen ahok lo. Kopi pusi thur nangkok. Lake muhen nang dak puelo. Council kachari atum aphansi ardi pipe. Keche kebe kona aso voter list along pen amen ingthan nangji puke ardi masi pipe. Halaso ardi kepipe ajoine si non ke bang aphan ke chiki thai avelo kente. Ma hala chiki lang kente. Kachari atum si ardi pipe pute chiki thai avelo. Lasi non ke pu kali do emethang si arjap nangpo. Rat atum si itum aphan nangtoi nangpo. Laso akamatha pensi non ke nangbar nangkok. Lapen non laso nangbar phut pen rat ta aning nangchesi ta dolo, lapen nelitum ahin pen amatsi lamchak lo labang ke, nelitum election kehai chot aphan le keklem kali, election kehai chot aphan le dak nangkethur kali. Election kehai chot aphan pulo tangte, election kehai chot aphan pulo tangte, nelitum hala kaprek kaprek keche kebe kona aso itum pangrum ra di, pangrum pe di nelitum. Seta hala abang ke nelitum abang ke klemkledetlo, keklem kethe abang ke lalo, non, mo non pi non, tribal area ke tribal area lo, lake Karbi pen inglong arat atum si dak abang ke abar sai an ke lake longchotpo. Laisi lo, lapen songve pen nangkethur dopik pu alam, independent nangkethur atum dopik pu alam na. Lasi lake democratic country. Nelitum ta hala independent atum ajakong le mat, dak Bithung a constituency arlo ason Tuliram Ronghang ason mane office freedom dak mane pan kadam do bang ten dak lagi. Tangte labangso aputhak ahok ke hai. Athe Doctor Tuliram Ronghang ke alangli ke doctor, alangli ke peace and development, Karbi akhei along ingsamjin kachari abang ko. Lapen mei thedung thedung along ta alangli ahin pen kaita lam kejai bom. Itum Karbi akhei kachinghon nangji. Lapen itum kedamtang ASDC kachari bom ahut ke kache-boycott pen chenglok, kachechok chetheng pen chenglok, monit aphan achuki ki pali chene kachuk kaholo dolo. Sitame labangso kachesong along pen hala hui akam ke hinu keklem nangnelo, itum kachinghon chiji nangji, methang Karbi ajar Karbi ajar ko. Alangli along pina mei thedung thedung along ta alangli ke labangso alam paklang bom. Sitame non nangtum kethek non abang labangso non kili kapor abang ke alangli methang jongjong, amethang kethur adim along, amethang ahomosti along abang ke alangli pini arni anta suluk sudak atomon si vangbom. Alangli ahin pen ko-an ne kaprek kaprek amei along ke labi alam kaningje aputhak nangli ahin pen kopisi pudampo. Dak abang ke Karbi atum asar lamthe somi si alangli a-or adur pen chetonjit lo he. Isi abang ke Tuliram Ronghang abang ke ami ta klemdet, apu ta klemdet. Lason lo. Lapen somi abang ke kangthok tang ang ke chejoi lo Tuliram Ronghang. Pi apotlo alangli methang si kaningje. Kedamtang ningkan 1966 aningkan ason kachesong abang ke itum keklem nangji pu yang tang pu lagi. Lahai kachechok kachetheng don rap dam chevang abang keklem nangji lo pusi alangli pulo. Seta non abang lapu kalidet. Bithung arlo abang ke lake, non abang ke gunda kapangrengsi, ihin ihin la sumu pen toipo, bang aphan kapather dam, bang kidnap dam, don rap angbong ta non ke kapache chelang chelang non ke. Athema APHLC kekroi along pen pu BJP along kekroi atum ta don rap chepulo kathai ke di. Latum ta non ke chepu nangkok tilo. Latum ta chepo do tilo. Pulo pulo tangte Tuliram Ronghang ke Non ke don rap angbong si kapacheheno si non ke pangcheng. Lasi kangthoktang angthe alangli methang si chejoi lutlut. Lapen non la doctorate degree kelong, peace and development. Konat a peace lo ke lake. Karbi Anglong arlo non monsam avelang, monsam avelo avelo, Bithung along abangke ave chong chotlo. Atumi DC lapen SP pen kachingvai ahut si latum ta puelo. Nelitum ta information longlo, haladak adim dam pen kadokave video recording ta longlo. Te Bithung along abangke sosar kasiksak abangke dokoklo puta puelo. Pulo pulo tangte Bithung along abangke non amat abangke isi Tuliram Ronghang si lake isi disturb area pinchongdet. Dak non la Bithung along abangke. Ake-ong tangte Bithung arlo arat atum aphan nelitum akoi pipe. Karbi Anglong arlo monsam avelo avelo, Bithung along abangke ansose ave thu chotlo monsam abangke. Non haladak abangke komatne asong atum meeting ada bi-un-e pu pu lake. Meeting ta chubi no set, chingvai no set lo tangte lake koson pensi laso peace ke konat pensi dolang lake. Lasi Tuliram Ronghang abang halaso a doctorate degree alangli non ke-otdong abangke chingsek daklo pusi neli pupo lake. Alangli labang therak ning. Alangli kelongvek halabangso a doctorate degree ke monsam apharman si alangli kelong. Lapu alangli methang a constituency arlo keklem abangke lake kachechok kachetheng. Lapen alangli toite puta pune. Athema batai isi, batai hini, batai kethom puta kali. Batai kre-isi mai phli dak anta Tuliram angho pen, Tuliram Ronghang akehai angho pen lamthe isi chonche. Lason keklemri, lason ke rong rup arlo itum suluk sudak manangne puta ningjeje. Non election apor ahut anta ingsamjin pen itum election kepechu nangji puta ningjeje. Pulo pulo tangte Tuliram Ronghang akehai si lapuson kachechok kachetheng ke aning kehang abang lo. Pulo pulo tangte ante laso doctorate degree kelong nangji a-ot dolang mante Tuliram Ronghang along. A-ot ke avelo lake. Lasi alangli labangso doctorate degree abangke chingsek daklo pusi neli ahin pen ke pupo. Choro Parlo Ingti Sangho akhai tangte neli ahin pen than kachini ma. Nanglitum non dak Hamren constituency pen si nangli thurilo. Sitame nang rat kachethu dopiklo. Lapen non song thaksi nangli ta inut oi kimi angbong pen ke jakong ingtang kring pen nangli ta inut thekser ser abang pu. Song thaksi akehai Mongol Sing Timung ta alangli ta inut ingtang kring asong japo. Nangli ko-an ahut pen kachepahai unji aphan nangli ning kachethe do. Lapen kevangji arni itum Hamren along nangliphan kekroi arat lapen kekroi krelang arat lapen Mongol Sing aphan kekroi arat aphan nangli ko-an ajakong pen nangli kethan kepachiniji nangli ning hang. Mongol Sing Timung akehai lapen nelitum APHLC kelongji avote hedi akacheprek thedung dui. Akacheprek kopilo APHLC aphan vote kipi abangphu lapen abangpi atum anke nelitum kenam ta kalilo, kether kehap ta kalilo, lake aning ingsamjin pensi aning aklong pensi nangpipo. Lake klardak. Lapen Mongol Sing Timung aphan vote kipi atum anke lake komatne voreng avarsai longdunlok botum lo, inut banghini dopo, inut banghini dopo, lapen ongdung atum abangke lake kaphere, kaphirik. Lapen tangka maha pen kenamtang atumsi vote ke pipo. Lahelo. Lapen neli than thulang. Lahelo. Lapen nelitum kachini ateng abangke Hamren arat abangke Hamren constituency arat along abangke ning keme si ke-ong. Tangka maha pen kenam, namdetji, undetji pu abangke dak ke nangli inut banghini abang undet tahai ta ke-ong pi abangke nangli dak ke un-edetji. Lapen isi do thulang. Hamren arat abangke non Mongol Sing Timung aphan ingsai vekji pusi aning kipung, kipotlo, ningkan krepho, ningkan krepho ke alangli rat aphan pinung kuksi alangli methang akhei adak si chepangcholo. Lasi neli puji pu abang lasonlo. Non along along amei along thanbomlo. Inut kachari abang, inut khei asongja pulotangte bisar alam aning chirpilo banghini angbong. Pulo pulotangte anvan isivet pulotangte hala kachari abang, khei asongja abangke hala amethang arat aphansi nangtum chopaphrang tha pusi puneng ke. Nangtum chopaphrang tha mo ingkranglo pulotangte mo ahin abangke nephan nangpinot neta chot pusi puneng ke di. Non ke Mongol Sing Timung akehai abangke ningkan krepho kachari angbong ke kali. Ne chotdetlang, ne chepangkrangdetlang, ne amamrang longdetlang. Halaso ahin dolang pulotangte nangtum aphan nangpipo pusi Mongol Sing Timung akehai ke kamatha. Laso aphuthak abang ke non Hamren arat ke lake ingsaipo, lapen Mongsen Timung kehai aphan abang ke alangli tangka maha pen ko-an ma kenamun hala an apotsi lokchot. Choro parlo, Angtong Engti Kathar aphan nelitum ahin pen chihut chikut ajai mek nangtum aphan klardak pen alangli inut thekser ser lapen alangli khei aphan Karbi arat aphan angsong kathang atovar lapen duty keme ponji aphan pura alangli adi dingklui pen alangli kachesong pon pini vangbom vangbom pini alangli dak methang jongjong sitame amethang asong pen alangli pini chepate dunlo. Lasi klardak pen nelitum aphan nangtum non labangso ajai mek nangkelangdun akorte nelitum aphan sitame alangli ahin pen ngeprong pen klardak nangtum aphan, nangtum aphan than pachinilo. Lasi alangli sitame nelitum la-an apor ke-ong sitame labangso ajai mek along apor nangchipidun thai apot nelitum ahin pen nangtum aphan suri suri kardom di pensi labangso ajai mek nangchipidun apor. Kardom, kardom, kardom.